Bonswar madam, mesie, mersi ou pe retrouv nou pou sa zournal an kreol morisien. Nou pran konesans bann tit. Se enn ouf soulazman pou 15 pelrin ki ti bloke dan Betleem. Zot finn retourn dan pei azordi apremidi. Bann lezot pe retourne lindi 16 oktob. Desantralizasion bann servis lasante ki bann lopital rezional pe kontigne pou larezion, bann Plaines Wilhems ek bann dokter spesialis pou rankont bann pasian dan Mediclinic Floréal. National Engagement Employee Survey inn inisie par premie fwa dan Moris, se Business Mauritius ki finn amenn sa lanket la avek soutien Human Resource Development Council ek Program des Nations Unies pour Devlopman, EDO. Apre latak Arias, ziska 7000 solda lafors Sentinel deploye dan Lafrans. Mersi pou latansion. Si ena enn bann pei kot ena bann avanse teknolozik ki mars tre bien avek spiritialite, se Lind. Nouvo lopital kardiak fonde par Dokter Shetty temwagn toulezour sa sinbioz ant lasians ek larelizion. Finn ena inogirasion selon bann ritiel vedik par enn pret. Pou Dokter Shetty, bann siantifik dimond antie, se bann dimoun ki krwar dan lasiperpwisans divinn. Et o servis bann malad, li dir, se pli gran lapriyer. While Shetty is a Hindu, he ensures that the hospital embraces all faiths. In a ceremony thousands of years old, a Hindu priest offers prayers at the opening of this ultra-modern hybrid cath lab. Not to do so would be unthinkable. It's no surprise then that faith and religion plays an equally important part in the lives of those who work here. I think it is the environment in India where we express our belief in God in a very expressive manner and we are open to it. In my experience, outstanding doctors across the world are spiritual. They definitely believe in some cosmic forces, at least good number of them. If any heart surgeon says that the outcome of his surgery is because of his skill or his dexterity, he is kidding, he is fooling himself. I operate on some of the most complex cardiac conditions. By the grace of God, most of them survive. Some of them don't survive. There are patients who had absolutely no chance of survival. They get the operation done, in 7 days they go home. At the same time, there are operations where the success rate was excellent and that patient doesn't survive. Who decides who survives, who doesn't survive? It's not me. The guiding force in Dr. Shetty's life has been the time he spent as physician to Catholic nun Mother Teresa. I really do not think that Mother Teresa was like us human beings. I'm a doctor, I'm a scientist, I can tell you that she is something different. But what really inspired me, her one statement that hands which serve are holier than the lips that pray. And this has been the singular most important turning point in my life. The purpose of life is to serve God. And the best way to serve God is by serving His creation. Se enn soulazman ek sirtou enn rekonesans avek bann retrouvay ki ti ena gran lemosion zordi samdi dan laeropor Plaisance. 15 pelrin de la delegasion ki ti bloke dan Bethlehem finn rant dan pei zordi an debi dapremidi abor enn vol Turkish Airlines. Se enn retour fasilite notaman par bann otorite morisien ki ti an konstant kominikasion ek korespondans avek lazans vwayaz ki ti okip sa dosie la. Bann lezot pelrin pou bizin ariv Moris lindi 16 oktob. Nou get bann detay. Enn lemosion soulazman, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn ekrir lor so paz Facebook, alor ki enn premie group bann pelrin ki ti bloke Betleem finn rant dan pei an tout sekirite sa samdi la. Sef gouvernman finn dir ki gouvernman li res determine pou asir retour sekirize tou nou bann konsitwayin. Welcome back. Ça a été un choc extraordinaire pour nous. Oui, là, on est bien. Mais avec la foi, tout s'est bien passé. Avec la foi, c'est vrai. Beaucoup d'émotions parce que, premièrement, c'est un soulagement de pouvoir rentrer dans le pays, de voir ma famille, mes enfants. Mais voilà quoi, c'est ça le sentiment. C'est vrai, nou bien fatigués physiquement, moralement, nou bien fatigués. Soulagés de rentrer. On pense encore à nos amis qui sont là-bas. C'est juste qu'il n'y avait pas assez de vols pour nous tous ensemble. On voulait le vivre ensemble. Mais là, tout le monde, la famille et tout, ça nous a tellement manqué. Et fouler le sol mauricien en rentrant pour la première fois, c'était une émotion vraiment forte. Il fallait sortir de ce pays. On a passé un bon pèlerinage et juste le dernier jour, c'est arrivé avec les tirs de roquettes et tout. Mais prendre conscience que c'est une guerre réelle, il fallait sortir du pays et rentrer. Donc on a eu le support de tout un chacun. On est très heureux pour ça et on attend les autres arriver. Bann lotorite Moris, zot finn asire ki bann pelrin zot kapav an tout sekirite dan zot lotel avan vol retour la. Nou ti an kontak avek le Premie Minis kan li ti Rodrig e pou nou etann tou led posib a nou bann konsitwayin. Ti ariv enn moman kot le minister, le gouvernman inn intervenir pou nou kapav asire ki zot kit zot lotel, parski pa ti pou kapav fer peyman par bann channel normal, pas par labank. Donk nou, gouvernman, nou finn dir lazans de vwayaz pey tou fre ki ena pou, si ena bann fre adisionel, peye. Apre sa, nou get le ranboursman, nou finn donn enn garanti, donk, a lotel atraver sa lazans ki finn fer le peyman. E donk, nou ere ki le denouman finn tre pozitif. Deziem group sa bann pelrin parwas Sint-Elenn la pou rant Moris lindi, le 16 oktob. Lor plas alor ki lofansiv lor later pe paret so-so, bann pei etranze pe miltipliye bann lesanz diplomatik ek pe obliz Izrael a sispann so bann atak dan lenor Gaza. E lor plas bann milie sivil finn sove depi zot lakaz, me boukou napa pe kapav swiv bann konsign evakiasion. Nou retourn dan Moris, nou pe koz desantralizasion bann servis lasante dan bann lopital rezional ki pe kontigne pou larezion de bann Plaines Wilhems. Aster la, bann dokter spesialis ki rankont bann pasian dan lopital Victoria dan Candos pou osi prezan dan Midi Klinik dan Floréal. Se enn demann ki vinn soulaz bann pasian ki nepli bizin al dan lopital Victoria pou resevwar sirtou zot bann swin spesialize. Desantralizasion sa bann servis la finn lanse zordi, samdi 14 oktob, dan Midi Klinik Floréal, an prezans personel lopital ek plizier personalite. Nou get bann detay. Floréal Mediclinic pou akeyir biento bann medsin spesialis ki oper egalman a lopital Victoria Candos. Bann abitan larezion pa pou bizin al lopital pou al rankont bann spesialis. Program desantralizasion la pe fer inpe partou dan lil. Objektif, dekonzesionn bann lopital rezional ek al ver bann pasian. Piblik al dan enn gran lopital kot ena boukou konzestion, kot ena difikilte trafik pou zot gagn zot servis e pou zot retourn lakaz, kifer nou pa fer enn sistem kot dan bann Mediclinic, parey kouma nou ete isi, nou ofer servis la, se spesialis la ki sorti depi dan lopital vini get li. Biento nou pou ena louvertir de Stanley Mediclinic, ki li osi, li pou larezion de lopital Victoria, li osi laba, li pou ena plizier servis ki pou done, sirtou bann servis de spesialis. Prezan a lansman, bann PPS Ashley Ittoo ek Gilbert Bablee ki pe akeyir sa demars la pou bienet bann abitan de zot sirkonskripsion. Nou gouvernman inn touzour pronn devlopman, modernizasion de nou sistem de sante. E zordi, sa ki nou pe fer, sa lexersis zordi la, se enn plis ankor. Tou sa bann infrastriktir ki nou pe met an plas la, mintnan nou pe azout bann servis spesialize kot bann dimoun dan zot rezion. Nou trouve ki nou sekter de lasante, de zour an zour, li pe evolie, li pe ameliore, e nou pe rant dan bann sistem kot zordi nou pe aport lasante divan laport dimoun. Sa proze la, li kadre avek bann zefor minister pou fourni bann swin rapid, de kalite ek a proksimite de bann pasian dan bann etablisman de sante. Nou pran konesans asterla bann desizion Konsey de Minis ki finn aprouv introdiksion dan Parlman Fisheries Bill. Lobzektif se ranplas laprezant lwa lor bann resours marinn par enn kad lezislatif ki align lor bann rekomandasion Directorate General for Mauritius Affairs and Fisheries, Komision Eropeenn. E apar lazestion dirab bann resours marinn, lanouvel lwa pou tenir an kont bann instriman an viger lor lagouvernans internasional lapes avek laksan lor lasurveyans maritim e kontrol bann aktivite ilegal. Kabine finn aprouv signatir enn let intansion par Higher Education Commission, HEC, ek la Mauritius Qualifications Authority, MQA, avek Institi Internasional Planifikasion Ledikasion, l'UNESCO, pou enn proze resers. Moris pou ratifie lakor lor lakreasion enn sant SADC pou bann lenerzi renouvlab ek lefikasite enerzetik. Lobzektif se kontribie a amelior lakse a bann servis enerzetik modern dan larezion SADC. Kabine finn donn so lakor a lasignatir de bann protokol dakor ant Financial Intelligence Unit Maurice, Financial Intelligence Analysis Unit depi Repiblik de Malte ek lotorite konpetan Larepiblik Elenik dan Gres. Lobzektif se kree enn baz pou lelaborasion enn tablo bann ransegnman lor bann afer blansiman darzan, finansman terorism, ainsi ki devlope ek elarzi kad kooperasion. E egalman, kabine finn pran not de bann aktivite ki pou organize par Minister des Arts et Patrimoine Culturel an kolaborasion avek Aapravasi Ghat Trust Fund pou komemor 189e laniverser larive de bann travayer angaze dan Moris. Seremoni ofisiel pou fer lor sit patrimwann mondial Aapravasi Ghat le 2 novam 2003. E kabine finn pran not de bann aktivite organize par Minister Lasante ek Bien-être pou mark Lazourne Mondial Diabet 2023. Tem sa lane la, se lakse o swin diabet. Bann aktivite pou organize, depistaz, sansibilizasion piblik a linportans enn alimantasion senn ek aktivite fizik, ikonpri bann intervansion spesial lor televizion ek lor radio MBC dan lemision Priorite Sante. E kabine finn pran not rekonstitision Taxi Operators Welfare Fund Board avek Mohamed Parvez Nunnoo antan ki prezidan a tan parsiel. Mauritius Revenue Authority inform bann kontribiab ki zot ena ziska sa lindi 16 oktob pou soumet anlign zot fis linpo pou lane 2023 lor sit MRA. Pe etann so bann servis asistans anlign an sa dimans depi 9er ziska 16er ek lindi depi 9er ziska 20er. Sa asistans la, li fourni par bann apel video lor WhatsApp ek osi par bie helpdesk pou lakel ou bizin apel lor 207 6000. O moman lasoumision de bann fis dinpo, kontribiab bizin ena so National Identity Card number ek Tax Account Number, demem ki so Statement of Emoluments ek so bann detay banker. MRA pou met exsepsionelman so Customer Service Centre o servis bann kontribiab lindi depi 8h45 a 20h. MRA rapel osi ki tou soumision tardif pou size a bann lamand. Dan tit, nou ti pe dir li, National Engagement Employee Survey li inisie pou premie fwa dan Moris. Se Business Mauritius ki finn sapot sa lanket la avek soutien Human Resource Development Council ek Program Nasion Zini pou Devlopman. Konklizion sa rapor la pou rann piblik, finn rann piblik sa semenn la dan Ebene. Sa lanket la indik enn to angazman relativman eleve lapar bann anplwaye ki finn interoze, swa oter a 66%. Reportaz. 21 600 anplwaye ki sorti depi 267 konpagni finn partisip a sa lanket la. Moris kont enn to dangazman de bann travayer de 66% dan zot travay, swa enn poursantaz ki siperyer a lamwayenn mondial ki aktielman 60%. Sa bann done la, li permet aprezan a bann antrepriz pou met an plas bann stratezi ki viz a ameliore bienet dan travay ek osi pozisionn Moris dan bann rezion kouma osi o nivo internasional, kouma enn destinasion konvivial pou travay. Sekter eberzman ek restorasion finn pas antet de sa lalis la. Le to dangazman de bann madam o sin de bann lantrepriz li inferyer konpare a bann misie. Rapor la finn indike ki lor bann size far, enn politik plis detaye pou promouvwar lanplwa de bann madam dan lemond di travay, li revel enn priorite. O kour de bann prosin mwa, lekip Komision lor Kapital Sosial Business Mauritius ek so bann konsiltan de Willis Towers Watson pou organiz bann atelie, bann webiner ek osi bann lezot aktivite pou ki rezoud bann problem ek met anev bann solision pou bann konpagni. Enn paz piblisite aster la. Ou kone, res selman 2 zour pou fer return income tax, dat limit lindi 16 oktob. Pase so dele, pou ena penalite ek lintere. Si ou pankor fer li, pa tarde, al lor sit web MRA, www.mra.mu, ranpli form. Nou koz aster la, some de prezidan G20 dan New Delhi, Speaker Lasanble Nasional Moris, Sooroojdev Phokeer finn pran laparol pandan sa forum la. Le tem ki finn retenir ki se transformasion lavi bann dimoun gras a bann platform nimerik piblik. Sooroojdev Phokeer finn donn bann detay lor bann diferan mezir ki finn pran par gouvernman morisien. Li finn sit parmi proze nimerizasion de bann servis sekter piblik ek miz an plas Citizen Support Portal. Sooroojdev Phokeer finn osi soulign kolaborasion Inde-Moris ki finn permet met an ev bann proze vital kouma sistem e-prison ek program aprantisaz nimerik prekos. Bann detay. Sa 9em some de bann prezidan de parlman G20 ti lanse par Premie Minis indien Shri Narendra Modi dan Yashobhoomi, New Delhi. Speaker Lasanble Nasional Moris finn partisip dan sa some la. Lintervansion de Sooroojdev Phokeer ti akse lor transformasion lavi bann dimoun gras a bann platform nimerik piblik. One of the main government initiatives that has effectively transformed the lives of people in Mauritius. Enn de bann prinsipal inisiativ gouvernman ki transform efikasman lavi bann dimoun dan Moris, se portay de soutien o sitwayin. An paralel, Parlman finn zwe enn rol inportan dan sekter TIC atraver promilgasion plizier text lezislatif ki esansiel, ki fourni enn baz pou nimerizasion dan Moris. Avek soutien ek kolaborasion Repiblik Lind, Moris finn kapav met an ev avek sikse plizier proze. Parmi, le sistem e-prison, program daprantisaz nimerik prekos, le proze de rezo elektronik panafrikin ek teleedikasion atraver Vidya Bharati e e-Arogya Bharati. Bharati. Speaker Lasanble Nasional Moris finn par ayer intervenir lor senn indien televizion Sansad TV. We find that this is very important for the world because this is an opportunity for countries to collaborate in order to fight all the obstacles that prevent environmental development. Sa some la, li viz a promouvwar kooperasion interparlmanter e bann lezot parti prenant pou met an ev bann diferan rezilta de G20 e pou fer progres program devlopman dirab a lorizon 2023. Se lavantir enn skilptir ki finn vwayaz dan Moris, inn al Rodrig. Sa ev la, se enn lakrwa ki finn beni an sa samdi la, pandan lames dan Sint-Espri dan Laferm. Lartizan deryer sa proze la, se Christian Dominique, artizan ki res Bel Air. Nouvel deor aster la, o landime latak Arras ki finn kout lavi a enn ansegnan, Lelize finn anons zordi deplwaman 7000 solda lafors Sentinel partou dan Lafrans disi a lindi, e sa fer o landime mert enn ansegnan ki finn pwagnarde amor devan enn kolez lise d'Arras par enn zenn misie ki fise pou radikalizasion. Nou retourn dan Moris aster la, nou pou koz letan. Ena enn kouran der leze a modere ki pe sirkil lor nou rezion. Previzion aster la, pou ena niaz lor oter ek dan lasware avek inpe lapli. Letan pou ena bo tan apre. Tanperatir minimal varye ant 15 ek 17 degre lor plato ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Pou ena bo tan demin, tanperatir maksimal pou ant 23 ek 25 degre lor plato ek ant 27 ek 30 degre lor litoral. Divan sid-es 10 a 20 kilomet par er, li pe tourn gradielman dan les diran lanwit. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid-wes lor 2 met. E sa linformasion la pou enn eklips aniler soley ki pe koumanse 19h04, donk ki finn deza koumanse azordi, li pe fini minwi 55, li napa pou vizib dan Moris. Mare pou ot demin minwi 49 ek 12h47, li pou ba 18h53 ek demin 6h44, e soley pou leve demin 5h39, li finn al kouse pli boner, donk 18h11. Medam, mesie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware, bon wikenn. Orevwar.